Na ase ensemo ende rituko ria rero boigo nigo egati yaboncherera korwa ase chiru ya mogwekwa yegotoka ase ensemo eria y'ebunge ya Nyaribari Masaba ekaunti ya Kisii. Nigo banyaka bagwesokia na kwemurungania kobatikana amo nobokoreri obobe ase echiro eyio. Nigo abange babere bagoteba buna nigo echiro eyio etabwati taya egento kiabeire gekoenekia na mono okoborwa kw'oborendi ase ensemo eyio buna enchera eyemo yokoenekia ng'a barabwo babere bagoakana ebango. Rikoaneke ng'a egati ya abamenyi korwa ase ensemo eyio ngochia bare konyora oborendi boisaine. Nigo abange babeire bakoboria omojumbe o Nyaribari Masaba koaneki ng'a gochia are korigereria, nabo akoaneke ng'a nkobeka are emeroberi eisaine y'ogochia gosiira echiiro eyio ya mogweko egotoka ase ensemo eria y'eward ya Kiamokama, bunge ya Nyaribari Masaba ekaunti ya Kisii. Chitaya, naende bono iga, chipara tobekerwe chitaya, gekoera amakori ime aa abanto abange abasari nabo bebisete bakooratosaria abana baito, buna bono saa moja, koyaikire buna bono embura egotwa ntobwati taya, obokong'u ntobwate abana nkominyo mbaminyokigwe iga maiga, na abanto bakobaminyokia totabamanyeti. Gaki togokurera omwesimigwa oito arore ng'aki. Echira eye atotebetie atobekere. Chitaya chioka iga botuko, abaisia bagonya goetanana ase iga totaete kobanya totebie community police barigererie abaisia bagonya goonchokana iga iga taya nchiyo. Etaya ebekwe gati aria ekomoreka gocha maate na gochia moino, na iga epaara etaya ebekwe eroro ere enene. Yamoni. Amache, konya ntobwate obokong'u bwa amache, amache nabekwa aa ntotaete rende amache aywo asukigwe ng'a kera omonto anyore, Gekoera bono igo tokogenda roche twachia korigia edistance entambe. Koranche aye na. Egento gekorokwa amache. Akaretwa esukuru. Ekero aretwa esukuru, mache ayio tari taiyo. Amache agacha aechire, agocha. Ekero inki atari koigorerwa throughout, abanto bamanye kogenda roche. Twagacheirwe aria, oyabekwa amatuko buna bono iga ekero embura egotwa ntobwati ase tokoigama ntore ekero tokoonia ebinto ense aye echiro, ntobwati ase tokoigama naende ntobwati nonye na echichoo chia echiro. Ase aywo, ntotakeire toroserigwe echiro eye yaito naintwe tobekerwe tobekerwe ne. Eyio ere, abang'ina baikaranse ime aria, banyare koba bagokora ebiasara biabo, mbanye komigererania na abamura be chipigipigi iga iga. Naende egento kende tokareterwa echiro iga iga ya omoisimigwa Manduku, Daktari Manduku, akareta akarochi iga iga akaorokia echiro buna yarenge koagachwa egerobo iga iga. Bono echiro eyio ntomanyeti ase yachiete gochia, igo tokumeti ng'a inki kiabete gose omogambi oito Manduku tiga ngarigereria arore atoretere echiro eyio enene atworogeti iga iga, abanto ebaroche bakagoka, bono etosinyire ng'ai yachiete ng'ai.